सुप्रभातं सर्वेभ्यः स्वागतं शुभस्वागतं सर्वेभ्यः छात्रेभ्यः। अद्य वयं षष्ठकक्षायां प्रथमपाठस्य शब्दपरिचयः इति पाठस्य अकारान्तपुल्लिङ्गशब्दपरिचयं प्राप्नुमः। अस्य पाठस्य अभ्यासं सम्पादयामः। गतकक्षायाम् अस्माभिः अभ्यासः सम्पादितः। ये छात्राः तत्र अनुपस्थिताः तेषां सहायतार्थं पुनरेकवारं तत्सर्वम् उक्त्वा तदनन्तरम् अग्रे चलामः। My dear students, welcome to online classes. In the class 6th, we are studying the chapter number 1. The name of the chapter is Shabda Parichayah. We have thoroughly studied this lesson. Now we are discussing the textbook exercises. In the previous class, we have started discussion about the exercises. To help those who were absent in the previous class, once again I am explaining all the exercises and in detail I will explain where I have stopped. इदानीम् आरम्भं कुर्मः. प्रथमः अभ्यासः उच्चारणं कुरुता. छात्रः, शिक्षकः, मयूरः, शुकः, बालकः, गजः, मकरः, बिडालः, मूषकः, चालकः, घटः, दीपकः, अश्वः, चन्द्रः, गायकः. छात्रः स्टूडेंट, शिक्षकः टीचर, मयूरः पिकॉक, शुकः पैरेट, बालकः बॉय, गजः एलिफेंट, मकरः क्रोकोडाइल, बिडालः कैट, मूषकः रैट, चालकः ड्राइवर, घटः पॉट, दीपकः लैंप, अश्वः हॉर्स, चंद्रः मून, गायकः सिंगर. नेक्स्ट ख चित्राणि दृष्ट्वा पदानि उच्चारयत. संस्कृतपठनस्य मुख्यः लाभः भवति स्पष्ट उच्चारणम्. अत्र सम्पादयामः. अत्र पश्यन्तु चित्रम्. एषः कृषकः फार्मर्. दिस् इस् बुल् वृषभः. दिस् इस् बियर् भल्लूकः. मण्डूकः मेंढक फ्रॉग, कपोतः पिजन, पर्यंकः कॉट, दूरभाषा टेलीफोन, काकः क्रौ, सौचिकः टाइलर. And now this is very important. As I told you, it will come for exam also. What is the meaning of Makara? मकरः क्रोकोडाइल, मगरमच्छ. Okay. हाँ. च अधिकम आ अधिकम श अधिकम आ अधिकम क अधिकम अह चषकः. स अधिकम औ अधिकम च अधिकम इ अधिकम क अधिकम अह सौचिकः. श अधिकम उ अधिकम न अधिकम आ अधिकम क अधिकम औ शुनकौ. ध अधिकम आ अधिकम व अधिकम आ अधिकम त अधिकम अह धावतः. वृ व अधिकम ऋ अधिकम ध अधिकम ध अधिकम आह वृद्धाः. ग अधिकम आ अधिकम य अधिकम आ अधिकम न अधिकम त अधिकम इ गायन्ति. एतानि उदाहरणानि पश्यन्तु. मध्ये वार्तालापः मास्तु. डोंट टॉक इन बिटवीन. प्लीज टॉक आफ्टर 20 minutes. Yes, sir. अत्र पश्यन्तु. चषकः, सौचिकः, शुनकौ, धावतः, वृद्धाः गायन्ति इति. अनन्तरम् अस्ति वर्णस्य संयोजनम्. एतेषां वर्णविच्छेदं प्रदर्शयत. अत्र अस्माभिः पूर्वं वर्णसंयोजनं सम्पादितम्. इदानीं वर्णविच्छेदः सम्पाद्यते. यथा लघुः, ल अधिकम आ अधिकम घ अधिकम उहु लघुः. सीव्यति, स अधिकम इ अधिकम व अधिकम य अधिकम आ अधिकम त अधिकम इ सीव्यति. वर्णाः व अधिकम आ अधिकम रेफ अधिकम ण अधिकम आह
कुक्कुरौ क अधिकम उ अधिकम क अधिकम क अधिकम उ अधिकम रेफ अधिकम औ कुक्कुरौ मयूराः म अधिकम आ अधिकम या अधिकम उ अधिकम रेफः अधिकम आह मयूराः बालकः ब अधिकम आ अधिकम ल अधिकम अ अधिकम क अधिकम अह बालकः एतस्य उत्तराणि पश्यन्तु अत्र भवन्तः उत्तराणि द्रष्टुं शक्नुवन्ति स्पष्टमस्ति अग्रे चलामः Yes, sir. उच्चारणं दृष्ट्वा रिक्तस्थानानि पूरयत दिस यू मस्ट नो वेरी वेल अत्र एकवचनं द्विवचनं बहुवचनं चषकः एकवचनं चषकौ द्विवचनं चषकाः बहुवचनं चषकः चषकौ चषकाः बलिवर्दः बलिवर्दौ बलिवर्दाः शुनकः शुनकौ शुनकाः मृगः मृगौ मृगाः सौचिकः सौचिकौ सौचिकाः मयूरः मयूरौ मयूराः पुनरेकवारं पठामि वा अत्र उत्तराणि पश्यन्तु चषकः चषकौ चषकाः बलिवर्दः बलिवर्दौ बलिवर्दाः शुनकः शुनकौ शुनकाः मृगः मृगौ मृगाः सौचिकः सौचिकौ सौचिकाः मयूरः मयूरौ मयूराः अग्रे चलामः चित्राणि दृष्ट्वा संस्कृतपदानि लिखत गजः काकः चन्द्रः तालः बल्लूकः बिडालः अत्र उत्तरेषु वृक्षः इति अस्ति गजः काकः चन्द्रः तालः बल्लूकः वृक्षः द्वयमपि शुद्धं बिडालः इत्यस्य पर्यायपदं मार्जालः इत्यपि अस्ति बिडालः कैट बिल्ली सर रेपः क्या है? रेफः रकारः र Sir, what is the meaning of Mayurah? मयूर पीकॉक Peacock. हाँ चित्रं दृष्ट्वा उत्तरं लिखत दिस इज वेरी important these questions understood as I told you 5 question and answers will come in the exam बालकः किं करोति उत्तरं बालकः पठति अश्वौ किं कुरुतः what these two horses are doing Ashwau Dhavatah. उत्तमं सम्यक् कुक्कुराः किं कुर्वन्ति what the dogs are doing Kukkaraha उत्तमं वेरी ब्यूटिफुल लिखन्तु उत्तराणि लिखन्तु बालकः पठति अश्वौ धावतः कुक्कुराः बुक्कन्ति please don't repeat all others are listening please write down the answers this is very important I am telling you बालकः पठति अश्वौ धावतः कुक्कुराः बुक्कन्ति बालकः पठति boy studies अश्वौ धावतः two horses are running कुक्कुराः बुक्कन्ति dogs are barking बालक पढ़ता है घोड़े दौड़ते हैं कुत्ते भौंकते हैं Excuse me, sir. yes my dear Kukkura means dog, no, sir? Kukkurau means two dogs Kukkuraha means many dogs We can get also, sir. if it is asked in ekavachana you should answer in ekavachana
If the question is in Dvivachana, you should answer in Dvivachana. If the question is in Bahuvachana, you should answer in Bahuvachana. In exam, In exam in also. exam we can write instead of Kukura we can write Shunakam. Shunakau. Samichin. But whatever is asked, that only you should write. Okay, sir. Sir. For example, your name is Atharva. After coming to the hostel, your friends will call Atya in Vijapur. So you should not say, you should not write, my name is Atya. That is the pet name given by friends. Is it? What your friends call you? Agre chalamaha? Yes, sir. Atra pashyantu. Chhatrau kim kurutaha? What these two students are doing? Krushakaha kim karoti? What is this farmer doing? Gajau kim kurutaha? What these two elephants are doing? Please note down the questions. Chhatrau kim kurutaha? Krushakaha kim karoti? Gajau kim kurutaha? Excuse me, sir. Afterwards, not now. Okay, sir. Chhatrau. Chhatraha ekavachanam. Chhatrau dvivachanam. Chhatraha bahuvachanam. Avatam? Oh. Did I make it? Did I? अग्रे चलामः. पुनरेकवारं प्रश्नं पठामि. छात्रौ किं कुरुतः? कृषकः किं करोति? गजौ किं कुरुतः? तस्य उत्तरम् इदानीं पश्यामः. छात्रौ गायतः. आर् दे सिङ्गिङ्ग्? ओहो. कृषकः क्षेत्रं कर्षति. गजौ चलतः. You can also write छात्रौ तिष्ठतः. Okay, you can also, no problem. Any dvivachana. Chhatrau tishtataha, chhatrau hasataha, chhatrau patataha. Sir, Chalataha means what, sir? Chalataha moving, walking. Yes, sir. Please note down. Please note down the answers. We have too many exercises, I think. Agre chalamaha. Have you note down? Yes, sir. Yes. Who is this voice? Shashikant. Are you writing? Yes, sir. Are you writing? No, sir. Write down fast. Next. Anantaram pashyantu. Padani samyojya vakyani likantu. This is very good exercises. So first you should know, my dear boys, first listen. As you know that chashakaha, chashakau, chashakaha. Gajaha, gajau, gajaha. Gajaha ekavachanam. Gajau dvivachanam. Gajaha iti bahuvachanam. At the same time, verb also in ekavachana, dvivachana and bahuvachana. Pathati, patataha, pathanti. Balakaha, balakau, balakaha. Pathati, patataha, pathanti. Balakaha, when the sentence starts, it must end with pathati because balakaha ekavachanam, pathati ekavachanam. Balakau dvivachanam, pathataha. Balakau pathataha. Balakaha pathanti. All of you remember this? Balakaha patati, balakau patataha, balakaha pathanti. Simhaha garjati, simhau garjataha, simhaha garjanti. If you tell that simhaha garjanti,
That will be wrong because simhaha ekavachanam, garjanti iti bahuvachanam bhavishyati. Gajaha chalanti is also wrong. Gajaha chalati, gajau chalataha, gajaha chalanti, like that. I hope all of you understood this. See here pashyantu atra gajaha iti nasti, gajaha bahuvachanam, simhau द्विवचनम, गायकः एकवचनम, बालकौ द्विवचनम, मयूराः बहुवचनम. गजाः एलिफेंट हाथी, सिंहौ 2 lions, गायकः 1 singer, बालकौ 2 boys, मयूराः many peacocks. अत्र पश्यन्तु पुनः नृत्यन्ति दे डांस, गायति एकवचनम, पठतः द्विवचनम, चलन्ति सी गायति सिंग, पठतः 2 reading, then चलन्ति many are moving. Who are they? I don't know. Garjataha roaring, 2 are roaring. Who roar? I don't know. Now we should get answer for this. Shall we get the answer? Now? Yes, sir. We will get the answer for this like this. No excuse. You are not excused. Gajaha chalanti. See, elephants move. Gajaha chalanti. Simhau garjataha. 2 lions are roaring. Gayakaha gayati. Singer sings. Balakau pathataha. 2 boys are reading. Mayuraha nrityanti. Many peacocks are there. They are dancing. I hope all of you understood this. Gajaha chalanti, simhau garjataha, gayakaha gayati, balakau pathataha, mayuraha nrityanti. Next, atra punaha tathaiva asti. Fill in the blanks. Atra prathamam nrityanti. Nrityanti bahuvachanam. Nrityanti means dance. Many are dancing. Garjataha 2 are roaring. Dhavati running. 1 is running. Ekavachanam. Chalataha 2 are moving, walking. Phalanti give fruits. Phalanti. Khadati. Phalanti means phal dena. Khadati eat. Ekavachanam. Again, mayuraha peacocks more. Gajau 2 elephants, 2 hathi. Vrikshaha many trees. Simhau 2 lions. Vanaraha monkey, 1 monkey. Ashwaha horse. एतस्य उदाहरणं पश्यामः. उत्तराणि च जानीमः. उत्तराणि पश्यामः. See, this is the answer. Please note down this answer. Very important. Mayuraha nrityanti. Gajau chalataha. Vrikshaha phalanti. Simhau garjataha. Vanaraha khadati. Ashwaha dhavati. Ashwaha dhavati. Now, as the days go fast, you have to learn to write the fast. Okay? Some of you may be very slow in writing. Please improve writing it fast. Atra pashyantu. Saha tau te इत्येतेभ्यः
उचितं सर्वनामपदं चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत. As we know, बालकः बालकौ बालकाः is a noun. अर्जुनः अर्जुनौ अर्जुनाः, सात्विकः सात्विकौ सात्विकाः. This is the noun. We cannot use it for everybody. There are some pronouns. He is Arjun. He is Satvik. She is Diksha, Daksha. Like that. So he, she, it. He, they. Atra, Saha, he. Tau, those two. Te, all of they. Like this. Now, see, ekavachane asti chet saha iti. द्विवचने अस्ति चेत् द्वौ तौ इति, बहुवचने ते इति. Just like सः बालकः, तौ बालकौ, ते बालकाः इति. Are you getting? बालकः पठति, सः पठति. बालकौ पठतः, तौ पठतः. बालकाः पठन्ति, ते पठन्ति. Like this you have to write. Just like see, अश्वः धावति, सः धावति. गजाः चलन्ति. किं भवति? Now you can tell the answer. Anybody who knows the answer? गजाः चलन्ति, ते चलन्ति. ते चलन्ति. उत्तमम्. छात्रौ पठतः, छात्रौ पठतः. तौ पठतः. तौ पठतः, पठतः. वानराः क्रीडन्ति, ते क्रीडन्ति. ते क्रीडन्ति. उत्तमम्. गायकः गायति, सः गायति. सः गायति. मयूराः नृत्यन्ति, ते नृत्यन्ति. ते नृत्यन्ति. Beautiful, beautiful. Now, yes. Now you see the answers. Sir, can you send the PDF? I am for the preparation so I can